Ano bagay nung sini oro airport sokol jaktabo. Puilano kapani packing di hamza mung yaparo belai kha kukhurni hamzak mung susu amani dingra sempai bari kaimani kumari sobai puilano koktir prano khabai yaparo hambai ang thana nai tongo Mumbai o Didi National oro Indian biggest folk singing reality TV show on Didi National ang participate kanya Tripura nangi represent kanya oro duita audition round payoi anu aro Mumbai o ringkha kai ang tabuk thangnai o Tripura hani bo sangai ang saitoknai dei nai tongnai khapangni lukrok no ba ani ko kase tosarmung norok obah kena anu subai tongdi nongni subaso ang asuki mano obon bagin yang tin esudra subuyo sini khorang Mumbai o te pisar jaktung sini jadoni sapung obrong no ting khana nai Only fox. folk obono Bharat sadin mani pore mono poila India biggest folk song reality TV show na nai tongo tangka aro jaja sungnai sini Bharat ha kotoni belake Bollywood mungnang sapna kreng sini Kailash Khelji borok aro Nung tir samne je kompor ko jar samne nyaki. ang jadu kolja bo sini company sabu sini je jadu kolja tongmani ampa no sabu kai or audition ni proba haino je kaisa primary audition bai kaisa je durdosan audition mani abono borok obono nayo je Bharat ha kotoni tabu je tongai rok sini kumurok no gobang ma bo hayabono rutu kuchaisa borok research khainani karidani obono bisingti khlayo bahai no semia tabu ang mega audition ni bagi thangnai borok ano ringkha aro dei busuk jora aku man abo ang to sai tok nai no abono ani kaisa koimung norok oma kene ano phanbai tongja A khara busu te ka Tripura. Tripura to abo joto Bharat borsho 70 abo kaisa state ni keni khai borok selection khaika audition no Tripura tar mane dujon asile. khorong ni ang maite kaisa tongo Roma Kormokar Bishal Gorni bobo ang thangnai abo Mumbai sini tenin sini songnai ka Tini no song nai. Tini borok sungno phunga soka jeman sinto sung jan mai thanglo kabar kheli asakai jora Jora. ka shair ka hani bagi sing plaj khana manai ke tini to sung laksini khana rong simana khaima tong sung to sahar ka ke borok tawo aro to sungnan sigang kobang ma sungno practice khaina ya ma Mumbai ang nai na. Mumbai